Kāre he kēhi mate korona hou i te hapori i tēnei rā, engari e toru ngā kēhi kua hua ake i ngā wāhi noho rāhui. Ā, ahakoa kei te taumata ōhiti tuatahi te motu, he here hou kua utaina atu e Te Manatū Hauora ki runga i taua taumata. Kei a Irena Smith ngā whakamārama o te wā, e te tuahine Irena, kei a koe. Ahakoa kua waia kē tātou e noho ana ki Tāmaki Makaurau ki te mau i ngā ārai kanohi ia rā i runga i ngā pahi me ngā tereina, e ai ki te Minita Take Mate Karauna, me pērā anō hoki te mahi a te motu whānui mō tēnei wā. Nō te rā hoki nei i puta ai ētahi atu whakamārama mō te tīmatanga o te wero haere i tēnei mate. He rongoā kua roa nei e tāria ana, akuni ka tīmata te mahi nui kia werohia te kapa 5 miriona. Yesterday we ran an end-to-end dry run of the process to make sure we're prepared for every potential scenario. That involved the teams in Auckland and Christchurch. Wellington are doing their dry run this week. I mua tonu i te tuku atu i te ārai mate ki ngā kaimahi 12,000 kei te pūtake o te mate. Āpōpō ka whiwhi ko ngā kaimahi hauora nā rātou te mahi nui ki te tuku i ngā wero. There will be challenges in logistics with something that is as big as this. It is the biggest vaccination campaign in New Zealand's history. But the systems that we've set up for phase one for our border workers are robust and flexible, and the more that we do to test them, to ensure that they're robust, the more that we will be prepared to scale up the system when we reach that point. Ko te whakahau anō a Te Manatū Hauora kia āwhina te motu katoa i te mahi haumaru mā te mau i ngā ārai kanohi i runga i ngā waka tūmatawhānui. So it's important that we all play our part to cover for each other. E noho rāhui whakamohoao ngā kēhi hou, hei te Mane ka tuwhera anō te kura tuarua o Papa Toetoe kia hoki mai ai ngā whakamātautau katoa. Tērā te ohorere a ētahi mō te hekenga o ngā taumata inanahi, engari e ai ki te Manatū Hauora, kei a rātou ināianei ngā rauemi e mārama pū ai rātou ki ngā nekeneke o tēnei mate. Ā, hei tā rātou, koirā te take e taea ai rātou te puta atu i te whakatau e tika ana hei oranga mō te katoa. Heoi, ko ēnei whakaritenga katoa ka āta whiriwhiri anō e Te Rūnanga Minita a Te Mane. Scotty. Kia ora rawa atu koe Irena i ēnā whakamōhiotanga. Tēnā koe e hoa.